Buku la Baibulo pa Mateyu chapter 7 ndime ya 21 pali mawu amene amanena kuti si onse amene amanena kuti Ambuye Ambuye ndi amene akalowe kumwamba. Ndiye pa Nyasa Voice Box mkulu wina akulankhula kunena kuti Amalawi chenjerani, si onse amene akunena kuti ife tikufuna kupulumutsa Amalawi ndi amene ndithu ali ndi kuthekera komanso ali ndi chilakolako chokuti angathe kupulumutsani inu Amalawi. Zipani zazing'onozing'ono zina zimukuziona zitu sakufuna kupulumutsa Amalawi, cholinga chawo ndi kugawa mavoti kuti mwina MCP iwinenso. Ndi akuti chonde Amalawi pokavota chenjerani, musakapatse voti anthu omwe alibe nanu ntchito, amene samalabada za zokhumba zanu ngati nzika za dziko lino. Kavotereni chipani cha experience yoyendetsa dziko, chipani cha experience yotsitsa zinthu mtengo. Chipani chimenecho ndi chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikhale limodzi tamvera kula amenewa ndipakamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji kwina kulikonse kumene muli Amalawi. Ndabwera ndi uthenga umene ukupita ku zipani zotsutsa makamaka nzika za Malawi zimene zikusatira zipani zotsutsa zimene ndikhale ndikuzitchula pano. Ili likhale chenjezo kuma supporters a zipani zimene nditchule pano. Uthenga uwu ndi waulere. Uthenga uwu simunaugule ni ndalama. Zili kwa inu kugwiritsa ntchito, zili kwa inu osagwiritsa ntchito uthenga umenewu. Mavuto amene mungazakumane nawo uthenga uwu muzaukumbukira. Mukazapanga mistake pa 16 September, mavuto amene inu Amalawi mungazakumane nawo muzaukumbukira uthenga uwu. Chonde ukawupeza ni uthenga uwu umwazeni pena paliponse mwapase anzanu, komanso mwaziwise mwalankhule anzanu m'maderamo ni m'mamidzimo. Nthawi yatha, pangani chiganizo cholondola. Inu anzathu azipani zotsutsa mukupanga ziganizo zomayankhulira MCP, mukupanga ziganizo zomapita kukaphatikizana ndi chipani cha MCP ndi usogoleri wa MCP. Mungatiuze ubwino umene ulipo ku chipani cha MCP. Forwards, supporter amene muri muzipani zimene zikulankhulira chipani cha MCP kapena supporters azipani zimene zikupita kapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP, kodi zimenezo mukugwirizana nazo? Amalawi ovutikatu ndinu. Awo amene akupita kapanga mgwirizano zawo adya kale. Awo amene akumayankhulira chipani cha MCP kumakhala ngati ndi a UTM, kumakhala ngati akukonda inu Amalawi, kumakhala ngati ndi a UDF, kumakhala ngati akukonda inu Amalawi, zawo adya kale. Mukamazavutika mu 5 years kubwerayi, iwo sazavutika nawo. Uthenga uwu ndi waulere Amalawi. Zikhale kwa inu kutenga, zikhale kwa inu kusiya. Uthenga uwu ndi waulere. Pali zipani zimene zikuyima pazokha, zimene sogolo lake sikuti akufuna kuti akupulumutseni inu Amalawi, ayi, koma akufuna agawe mavoti, akufuna apange support MCP. So Amalawi chenjerani. Muziti ine ndi wanankhumwa, koma nankhumwa si wa inu Amalawi, nankhumwa ndi wa MCP. Muziti ine ndi akabambe,
dziwani kuti kabambe sali ndinu Amalawi, sakuyima ndinu Amalawi, sakufuna kuti apulumutse miyoyo yanu. So this is message imene simukugula ndi ndalama. Mu box muja, muka box kaja, muchipinda chovotera, mukakhala munokha. Kasankheni kupita chitsogolo kapena kubwerera mbuyo. Ine ndo UDF, ine ndo atupere muluzi. Ndinu atupere muluzi. Koma munafufuza nkukhala ndi chikhulupiriro kuna kuti kodi atupere muluzi akuyima ndinu Amalawi, kodi akufuna apulumutse miyoyo yanu, munayamba mwazifufuza zimenezozo. Chenjerani Amalawi, uthenga uwu ndi waulere. Uthenga uwu siwogula ndalama. Ndi bwino mukavotere sogolo limene inu Amalawi mukhale mukunjoya ndi kumasangalala ndi kumagula zinthu mochipa. Migwirizano ina mukuiona ikuchitika panoyi ndiyo kuyika inu Amalawi pa moto. Iwo alandira kale zawo. Onsewa awa atupere muluzi, akabambe, anankhumwa ndi zipani zina zotsutsazi zing'onozi zimene zikukana kuyendera limodzi ndi chipani cha DPP zawo anadya kale. Nde chonde apangeni convince anthu achikulire ndi anthu ena amene sakuzindikira, amangovotera chimbolimboli, amangosatira chimbolimboli. Asamale dzipani zotsutsa zinati za dzing'onodzi zimene zilibe ma percentage, musazivotere, zikuyikani pa moto. Uthenga uwu ndi waulere akuluakulu. Uthenga uwu simukugula ndi ndalama. Panatuluka voice ya munthu wina imene amanyoza chipani cha DPP, kumanena kuti chipani cha DPP ndi chozikonda. Chipani cha DPP chili ndi moyo wozikonda, sichikufuna kutenga kupanga kuphatikizana ndi zipani zina, sakufuna kuti agawane maudindo kuti agwirire ntchito limodzi. Yankho nkumati bwanji mwasiya Amalawi. Amalawi akudziwa okha chipani chimene chimagulisa katundu mochipa, chipani chimene chimapezeka ndi mafuta agalimoto pena paliponse, ulamuliro umene sumagulisa fertilizer 152,000. Amalawi akudziwa okha. Yankho loyamba. Yankho la number 2, chipani cha DPP chili ndi experience. Sichingangogawa mipando mwachisawawa kwa anthu amene saziwa kugwira ntchito ma opposition amene mukuganizira. Zinachitika chimodzimodzi mu mgwirizano wa Tonse Alliance. Anagawana maudindo, kugawana chotsatira chake ndi chani? Ndizi dziko lawonongeka. Kugawanira anthu maudindo si kwabwino. Anzathu inu azipani zotsutsa ndinu amene mwapangisa kunena kuti dziko lililowe pansi. Munapita ku Tonse Alliance kukapanga mgwirizano, munapasudwa maudindo, munalephera kuagwisa ntchito maudindo. Lero lino dziko la Malawi latitimira. Ndiye pali munthu wina akumabwera nkumatusa audio ndithu ya mphamvu nkumanena kuti yayi chipani cha DPP nchozikonda. Bwanji chikukana kutenga arrangement chipani china, kugawana maudindo mu chipani china, kugawana maudindo. Kodi maudindo akagawana, kodi amene muli ndi chikhulupiriro kuti akagwisa ntchito ma opposition yawo moyenera? Sizizakhala ngati zomwezi kupasidwa unduna mpakana teremu yonse nkutha popanda chilichonse chosintha.
tili ndi maumboni, tili ndi zitsanzo zachina Chimwendo Banda, nduna zimene zalephera kugwira ntchito kusintha maopposition awo. Gulu lachina Ankaka linalephera kusintha zinthu maopposition awo. Achina Jesse Kabwera, achina Kunkuyu anapasidwa maopposition amene awalephera kuagwirisa ntchito kusintha miyoyo ya Amalawi. Ndiye lero lino mukukakamiza chipani cha DPP kuti chigawiretu maudindo pamene anthu amene akufuna agapasidwe maudindowo sakudziwa kagwiridwe ka ntchito maopposition amenewo. Kodi mukufuna dzikoli lizipita patsogolo lizibwera mbuyo? Amalawi kasankheni president Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chaona kuti chipani cha DPP chili ndi experience chakagwiridwe chakayendesedwe kaboma. Pamene zipani zinazi zikungofuna zisokoneze dziko. Akabambe mwachisanzo, akabambe akuti iwo amadziwa zakayendesedwe kachuma. Kodi tu dziko sikuti likufunika munthu mmodzi wodziwa kuyendesa chuma. Chifukwa mukati muone panelo ya chipani cha Akabambe, panelo ya chipani cha UDF, panelo ya chipani cha Anankhumwa, mulibemo anthu a experience amene angagwire ntchito maudindo siyana ngati za ulimi, za health, za agriculture, za chanizi, za homeland, za matransporta. Kulibe. Ndiye munthu ukavotera Kabambe chifana kuti Kabambeyo amadziwa kuyendesa nkhani zokhuza mchuma. Kodi nanga maopposition enawo kuli anthu kumene kuchaku, kuli anthu odziwa kugwira ntchito imeneyoyo. Amalawi muzifufuze musanapange chisankho chokavotera Nankhumwa. Amalawi muzifufuze musanapange chisankho chokavotera Kabambe. Tikanena MCP ndiye ndimene yalephera kale. Kulibe anthu a experience amene angasinthe dziko. Ndi izi lero anthu anagawana maudindo amene alephera kugwirisa ntchito maudindo awo. Akatenga ndalama kumapita nazo kubuchara, akatenga ndalama kumasowa nazo kukagula mafuta agalimoto. Chotsatira chake akugawana ndalama zija chifukwa alibe experience yoyendesera dziko, alibe experience yoyendesera maopposition yawo. Ndi inu mukufuna kuti anthu agawane ntu maudindo amene iwo sakudziwa kuti kodi ine ngati ndingakhale Minister of Transport, kodi mafuta ndizikagula kuti, kodi opposition yangayi ndiziyendesa bwanji. Zimenezo sizoona. Amalawi teni tikavoteni Professor Arthur Peter Mutharika kusiyana ndi kuti mukavotera anthu enawa chifukwa kuti mmawadziwa kapena nda kunyumba kwanu kapena ndi ambali ya kwanu. Ine ni nchewa ndiye ndikamvotera nchewa nzanga. Mukamvotera nchewa nzanu koma muzigona be nyumba ya fumbi, muzilephera kugula fertilizer, mulephera kugula thumba la cement, mulephera kugula bread chifukwa kuti mukuvotera nchewa nzanu amene waononga zinthu pa ground. Ine ndikamvotera Apepele Muluzi, mukamvotera inde Apepele Muluzi koma kumbukirani nthawi imeneyi munda mmapezeka yeru kulephera kugula fertilizer atakwera mitengo. Ubwino ukavotera zipani zimene zili za DPP, za mgwirizano wa DPP, wa alliance wa DPP, ndionena kuti sukulu zaulere maconstituency monse muziperekedwa ndalama zosachepera 5 billion. Nkhani za ulimi ndiye azikonza kale, nkhani za kukonzedwa kachuma ndiye zakonzedwa kwali ku DPP ko. Ndiye Amalawi chonde zili kwa inu, mupitirire kudya chitedze kapena musiye kudya chitedze. Uthenga wanga ndomenewu. Ine mukundidziwa kale, voice mmayidziwa kale, especially uthenga announcement ikupita kwa nzika za Malawi. Uthenga ukupita kwa Amalawi amene pasala masiku ochepesesa kuti musinthe zinthu. Chonde musakavoteti zipani tating'ono timene tikugwira ntchito ndi MCP.
ndathera pomwepo. Voice ndi yaulere. Kachongeni box imene pali chimanga, pali Professor Arthur Peter Mutharika. Basi diru ndi chimanga. Tambala wakanika kusintha zinthu dziko.